Ihi, kker xelleṣ-iyi ad truḥeḍ. Ay, ay. Anwa lawan akka yettqerruḥ akk mliḥ? Atah, tufiḍ-t-id. Mi ara ɛeddaɣ akka k-id-xellṣeɣ, yettqerruḥ mliḥ, mliḥ. Acḥal, acḥal? Ass-agi sɣur-i, awi-d kan 300. Acḥal? Awi-d kan 300,000. Drus, drus. Ax, ax, atah. D acu-t tida? Tigi-agi 50 syagi, 50 syagi. 100,000. Nniɣ-ak 300,000. D ayen i yellan. Tagi ad ččen warrac, wteɣ-asen sswiɛa, dagi tekkiḍ i 50,000. Azul. Kečč d amɛellem dagi? Lukan d amɛellem, ad d-aɣ-d lbiru, ur ttehder ara qqerṣeɣ dagi. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ih, umɛellem? Amɛellem mazal d-ilḥiq ara. Ih, kečč aniwa kečči? Ur d-ɛqileḍ ara nekkini? Ur ɛqileɣ ara. Ah, nekk d ccaf n umɛellem. Nekk d ccaf n umɛellem, akk dagi. Ur sɛeddasin ara umɛellem-agi-nwen, ad wen-yernu cwiṭ di ssuma. Bezzaf, tettwaḥeqrem, tettwaḥeqrem akka. Yelha, wellah yelha. Ih, ilaq ara ad txedmem akka baṭel, ur ilaq ara. Ay tura, acu i yeẓran? Ay tura, yeɛni, kečč i ixeddmen apiran? Nekkini, ya. Umɛellem-agi melmi ara d-yas? Atan umɛellem. Azul fell-awen. Azul. Ɛeslama. Azul. Nniɣ-as kan ma teḥwaǧeḍ axeddam. Ṭil i umɛellem, ṭil. Acu txeddmeḍ akk la maçonnerie? La maçonnerie en général. Ini-yi-d d acu txeddmeḍ ara. Xeddmeɣ kullec. Ih, yerbeḥ. Azekka ad k-nwali. Ncallah. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Azekka ad d-uɣaleɣ. Azekka, ncallah. Tḍuḍ akka iman-ik a Muḥ. Yefka-k-id Ṛebbi swaswa. Acu, lxir ncallah. Awi-d rḍel-id 100,000 ma tṣeḥ. Ad d-aɣ l'ordre d'appel-agi. Tagi d l'ordonnance a Muḥ, mačči d l'ordre d'appel ay abariku. Maɛlic, awi-d rḍel-id 100,000 ma tṣeḥ. Allah a Muḥ, lḥaǧ, 60,000-agi sɛiɣ. Awi-d 60,000-agi, ad k-ttalaseɣ 40,000. Ṣaḥit. Ih, ruḥ tura a Muḥ. Ma ur d-yeddi wara, ad yeckenṭ. Awi-d lqahwa léger, bien fort. Yerbeḥ. Atta lqahwa-k a Daɛs. Tanemmirt-ik. A Daɛs, acḥal aya ur d-tbaneḍ ara dagi ɣur-i? Ayen anda truḥeḍ? Ruḥ ara akk, ruḥ kan ar ixeddim-ik. Kečč dima akka tugiḍ ad tṣunǧeḍ. Ad tṣunǧeḍ, ala kečč. Rnu-yas kan yiwet ad taweḍ 10, puis c'est tout. Tiɣ dima bɣiɣ ad tesweḍ tamerẓagt. Azul fell-ak. Sirvi-t kan ddwa-agi. 90000. 91 ma yella 1000, ya? Ad yili, ad yili, ad yili. Ma tesɛiḍ ṣṣerf kan, ṣṣerf axir. Sɛiɣ kan 60000, 1000-nni ulac. D ayen i yellan. Maɛlic ay argaz lɛali, nennum, ad d-ifk Rebbi ccfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, ṣaḥit. Ṣaḥit. Ṣaḥa. Iruḥ deɛwessu-nni. Ur ɛad tuɣaleḍ ad tesxeṣ. Azul fell-ak. Mreḥba yes-k a Muḥ. Ncedha-k. Efk-iyi ddwa-agi, ṭṭfeɣ imi-k. Ah, yeɛni d afarmasyan? Ṭṭbib i yi-d-yennan ruḥ ar ɣur-k. Mi tagi n wadda mačči ɣur-i. Ẓriɣ, mačči alma tenniḍ-iyi. Atan umuyu-ik d lǧabit. Acḥal leḥsab-ik? 15000. Ha-ten-i. Ruḥ ay amecṭaḥ, ruḥ. Azul fell-ak. Ya, muqel kan, ṭṭbib yefka-yi-d l'ordonnance-agi, yenna-k ruḥ à la quincaillerie, ad k-d-yefk ddwa-agi. Ṭṭbib? Ṭṭbib, ah. Baɛd, ma ṣwak. Ala, ala, ṭṭbib, ṭṭbib. Yenna-k ruḥ à la quincaillerie. Amek? Ṭṭbib ara k-id-iceggɛen ar quincaillerie? Ɣer, ɣer, ɣer. Yerbeḥ. Iwumi wagi? I kečč. Ṭṭbib i k-t-id-yefkan i wakken ad tcucfeḍ yis. Ṭṭbib. Tsemma yeḥseb-iyi d ṣṣeḥ, yeḥseb-iyi d amutur n lbir. Maɛlic, maɛlic. Acḥal lḥeqq-ik? 2000. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sɛiɣ asugaḍ-nni, awi-d afiray. Atan ufiɣ. Awi-d kan iseḥqin terriḍ s amḍiq ihi. Action! A Sidi Ccix. Ɛeslama-k a Sidi Ccix. Ɛeslama-k, ay d-ikecmen ifassen-ik d ilmawen. Ɣas ma ur d-tessinem, ad tawim lbaraka d icekkaṛen. Ur tesɛiḍ acu ad tagadeḍ a Ccix Ḥsen bu Cerkel, itetten cckel, ma yeǧǧi ur kent-ɛemṛen. Ẓriɣ ayen iɛeddan d wayen d-iteddun. Ma ketbeɣ-d lḥerz ad txellṣeḍ. Ma nsiɣ-d ad tḥezneḍ. Ma tusmeɣ ad twehmeḍ. Ad twehmeḍ. Ṣber-inek a Ccix, ṣber-inek a Ccix. Yelha a Ccix, yelha a Ccix, msemmin-k. A Ccix. Ccix, d ṣṣeḥ nekk d wergaz-iw daymen d ccwal a Ccix. Leɛmer i nemsefham a Ccix. Wali. Wali acu i yexdem deg-i a Ccix, wali. Af-iyi-d lḥel a Ccix, leɛnayat-ik a Ccix. Ur ttagad! Ini-d seg urgaz-iw d isem-iw. Ma d nekk isem-iw Taseɛdit. Ma d argaz-iw isem-is Qadduḥ. Taseɛdit! Qedduḥ iru-yam Saɛdi. Ḥerrek mi zewǧeɣ! Ɣur-neɣ 4 snin akka a ccix, akken ma yecwec. Argaz-im s laman! D tameṭṭut i d-icekklen s waman n myal. Iɛedda-k ubrid imeɛban, iḥbes aman. Deg wass n ass-a, ifas yelha. Mačči d Qedduḥ winna? D netta, d Qedduḥ. Ya, ya, nɛeddi ar ɣur-s meqqar, ad s-nerwi tifexrurin-is ad d-ittaxer. Winna d axeddam kečč. Ya, ya. Acu teffeɣ? Lmuhim, Qedduḥ d axeddam, dagi. Ih, d axeddam ɛni d lɛib? A lukan ad k-id-twali taddart, ad terwu taḍsa deg-k. Ad ǧeɛlen-k akk d amɛellem. Aḥeqq Rebbi teswehmeḍ. Nekk wehmeɣ amek Qedduḥ ixeddem. Iya, ay amjaḥ. Ula d afiray tesdegdgeḍ. Ad ternuḍ cwiṭ dagi, ad teskuriḍ acanṭi-agi. Yeɛni d ṣṣeḥ, tagi mačči akk d tamurt-iw. Ad kkreɣ kan ad ruḥeɣ ula d nekk sagi. D acu? Ɣur-wat ad tẓer temɣart belli ufiɣ axeddim, ṭṭuxreɣ-d. Ur ttqelliq ara. Aya nana. Neǧǧa-yak lehna. Atan rniɣ-ak 50000-iw. Sexṣreɣ akk ayen d-yeggran. Ur k-tettqeɛɛideḍ akk. Kan kker kan, ɛeddi nekkni akk. Sawfan! Argaz-im asnaf lḥal! Ur yelli uḥellal! Ar ccix s lbucerkal! Itekkes leckel! Awi-yi-d sebɛa ikafaren! Tlata warquq n lgizan yeqquren! Tumzuɣt uweṭṭuf yesɛan ɛamayen akked yumayen. Sens-iten deg uqerruy-is, ur ma yuɣal deg dis, awi-t-id ass n lexmis. Ihi ini-d a ccix ansi i tent-id-awiɣ. Ḍfer uqerruy-im, wagi d ccɣel-im. Ma tebɣiḍ ad yeḥlu urgaz-im, awi-t-id ad d-amɣulin-im. Ass n lexmis i ten-id-awiɣ a ccix. Acḥal i k-ilaqen? Ccix ur icerreḍ ara, win izemren i kra, ur d-iqqar ala. Lemleḥ ufus kan, 300000. Ad istuqet Rebbi a Miki. Almi trid ufiɣ lxedma lɛali i d-ijemɛen idrimen. Allah ibarek. Naqs. Tris. Tris. Aya. La. La, la, oui. La, oui. Ruḥet ad txedmem ccɣel-nwen. Iqra-ken-id ddin-inu. Ruḥ ad tẓer ccɣel-ik, ǧǧa tranquille. I kenwi ccɣel, kerheɣ ad ken-waliɣ. Axir, nḥemmel ad k-nwali a Qedduḥ. Teẓriḍ keččini, ad k-wteɣ, ad truḥeḍ d timzira, zan ma d baba-k, ad s-tiniḍ, d acu teqqareḍ ara ad teɣliḍ sak? Ur tessneḍ ara amek kečč ay tewteḍ? Tura ad k-sṭerḍqeɣ s yiwen umangaṛi, teẓriḍ? Margarine-agi xedmen-tt kan medden i lgaṭu. Tezzim ihi? Maɛlic. Kuya-s mliḥ a wudem-agi s ddukkel. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Ala, ad truḥeḍ. Mazal. Kuya-s mliḥ. Ala, ad truḥeḍ, ad kkreɣ ɣur-k. Mazal. Amek ara k-nṣewwer? Fik acu tṣewwer-iyi? Bɣiɣ la couleur vert, noir et blanc. Iwacu tuḥwaǧeḍ? Mačči ccɣel-im. Amek mačči ccɣel-im? Bɣiɣ ad ẓreɣ iwacu tuḥwaǧeḍ, ad ẓreɣ ma lekwaɣeḍ, ma lpaspuṛ, ma lpirmi. Awdi, mi yebɣa ad yesɛeddi lpirmi, sɛedda ad ṣewwreɣ. Oui, mi ad yesɛeddi lpirmi, keččini ad tṣewwreḍ. Tagi d ddunit. Ala, yessefk ad tcerkem lpirmi. Ihi ad ṣewwreɣ, anda ad ṣewwreɣ? Akken ṣewwer, mačči d lmuckil. Ruḥ ɛeddi daxel, ternuḥ. Iwacu, ta yezwar mačči d kečč ara? Tezwireḍ ad twenɛeḍ iman-ik, a sidi, nruḥ ad k-ṣewwreɣ. Iwa, ta i xuṣṣeɣ? Ala, Allah, Allah ibarek. Ad d-tṣewwreḍ, ih? Ruḥ, aql-i. Aya, aya. Rnu ṭṭef-it, ad k-yeǧǧ lehna. Kul ass i ixeddem ccmata. Atta la moto! Ad teɛǧeb-ak? Yak zzenzeɣ. Ur ɛerɣ-as cebbet. Ay, acu-k la moto-yagi? Ih, akken ṣewwer. Ma yeɛǧeb-ak umuṭu-nni? Yeɛǧeb-iyi mliḥ. Bɣiɣ ad k-zzenzeɣ ma tebɣiḍ. Ṣewwer ay tzenzeḍ, awi. Ma d-tawiḍ lpirmi ad k-zzenzeɣ. Ncallah. Ad teqqimeḍ? Iwacu ara ma qqimeɣ? Ad teqqimeḍ bac ad k-ṭṭfeɣ bien. La photo ilaq akk, neɣ ala? Ah, ilaq sin kan. Ah! Iwakken ur zmireɣ ad tṣewwreḍ akka? Ilaq ad teqqimeḍ. Ay, a baba, ɛzizen isderɣel-iyi. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Aya. Tafat, tafat, mliḥ, acu yettlaḥaqen tafat. Allah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Hata, hata. Hada bugus, Allah ibarek, wali, wali. Telha, telha, telha. Ad k-iṣer Rebbi a mmi. Afu. Mliḥ, mliḥ. Ad k-iṣer Rebbi. Wa ad k-isɛun d mmi-s. Bɛid ccer. Telha, telha. Telha, telha. Afu. Yɛṭik ṣṣeḥḥa, ma k-ibarek Rebbi. Labas, ad teffeɣ. Ncallah. Tura, tura, ur ttagad ara. Amuṭu yuki. Ana wa pupilaki, wallah almawi. Tura d asin ad hakim. Yebɣa neɣ ur yebɣu, ya tawi, ad tawiɣ i mmi ɛzizen wagi. Yecbeḥ. Ana a mmi, ya. Yerbeḥ. Wagi tawiḍ, ad tawiḍ. Wa, wala xedmeɣ s-ya. Ad tawiḍ a mmi ɛzizen ad yurar. Ad xedmeɣ s-is wagi. Wallah ma yesɛa cuca. Ad s-d-awiɣ yiwen. Ad k-ibarek Rebbi lwaldin-ik ar tawiḍ. Asma ad d-tawiḍ lpirmi, ad k-d-awiɣ yiwen umecṭuḥ am Wah, yeɛni a gma, wah. Ad d-awiɣ ziɣ yecbeḥ, ad yurar, annect-is annect n mmi ɛzizen amecṭuḥ. Ad s-d-awiɣ. Allah, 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 Allah. Ad s-d-awiɣ. Cuf, muqel-d ɣur-i. Ana. Atan kečč. Ad tesɛuḍ mmi-k, ad s-tawiḍ ulma. Amek ara iḥuss? Ad ifreḥ. Ad sferḥeɣ tikkelt deg lḥayat-iw, mi d-yekker ur sferḥeɣ. Awah. Ana, yezmer ad d-awiɣ, uɣal ad k-d-awiɣ yiwen. Ad k-iṣer Rebbi a mmi. Ad k-iṣer. Leɛnaya-k a mmi. Ad k-iṣer Rebbi a mmi, leɛnaya-k. Ad tawiɣ i mmi, leɛnaya-k. Ad k-iṣer Rebbi. Wah, wah, yeɛni, wah, leɛnaya-k. Dayen, ha. D acu kan, ma d-tawiḍ lpirmi, ad aɣ-tṣewwiḍ deg Ncallah a gma, ncallah a mmi, ncallah, ncallah. Ad k-iṣer Rebbi, ad k-iṣer Rebbi. Ncallah, ncallah. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. 15000 kan, ha? Ah. Akka? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-iṣer. Ncallah. Awi azal ulu timmi. Azul fell-ak. Azul. Kečči d amsufeɣ n tuɣac? Nekk, d acu tesɛiḍ ad tessufɣeḍ? Sɛiɣ aṭas tuɣac ara d-ssufɣeɣ. Tewwiḍ-d ajdid? Ssufɣeɣ-d nekk i d-issufɣen Tefran Sliman Ɛazem. السلام عليكم. العسلامة. Ça va? Tesɛiḍ lqecc-nni n karati? Ad ilin, aṭas les modèles i yellan. D acu tebɣiḍ? Imellalen-nni n karati, wigi n lhemm, asdegdeg. Ad ilin. Ha? Kečči? D acu i ixuṣṣen nekki? Kečč ur ara allen? Hati twennaḍ kan, twennaḍ. Axaṭer akken akka ara tman, ha? Acḥal teswa? Teswa 195 000. Acḥal? 195 000 a gma. 195 000? D ajdid. Nouveau modèle. Nouveau modèle. Nouveau modèle. Awi-d kid, ur yettak ara nouveau modèle, kid tayeḍ. Imellalen-nni? Imellalen. Ad ilin. Kulci inek, lmusiqa d imeslayen? Kkseɣ-d cwiya ar ifennanen. Ifennanen-nni daɣen kksen-d ar wiyaḍ. Wiyaḍ-nni kksen-d ar ɣur-i. Lmuhim, wa yettaker wa. Anta taɣect i kukren? Ini-d acḥal n les albums i kukren. Amek lɛezz n Rebbi. Ṣafi kečč d afennan meqqren, ur k-nessin ara. Awa, mazal, aṭas i mazal ur teẓriḍ ara. Ih. Tzemreḍ ad ɣ-tessireḍ akka, ad ɣ-tecnuḍ akka yiwet taɣect? Tuɣac-agi-inek? Ad k-ssireɣ. Aha kan. Acu uɣilif? Maɛlic a sidi, régleɣ, sidi régleɣ. Afennan, ur tessineḍ ara ad trégleḍ tagiṭart-ik? Nekk d afennan s lehdur kan. Yah, yerna tusiḍ-d ɣur-i, ad k-d-nessufeɣ. Ha? Ad k-d-nessufeɣ. Ih, ad k-d-nessufeɣ. Ad k-d-nessufeɣ, imi ad k-nessufeɣ berra. Ajen. Ẓẓiḍ. بسم الله الرحمن الرحيم. I d-yusan ad iɣenni. Xdem tura kečč ay aqbayli. Ma yebɣa Rebbi ad kem-id-awiɣ deg snat swayeɛ. Bac ad ffɣen seg uxxam ṣḥab taddart, ad d-awin autorisation ɣur-i. Ṣḥab taddart, acu si? Ɛni d lbiɛ ara tt-id-taɣeḍ a bu tḥanut? Ha-tt-i tewjed. Tagi? Tagi? Tagi. Zemreɣ ad tt-id-qisseɣ? Bien sûr. Ɛeddi kan daxel-agi. Ah, weḥd-s. Non, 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 non. Tagi d tamellalt? D tamellalt, ih. Efk-iyi-d taberkant. Ḥwaǧeɣ juste ad ffɣeɣ sagi si tḥanut, ad lḥuɣ ad ttwexxireɣ. A taberkant-a, ilaq ad tkumaṣiḍ s wadda, ad tetriniḍ, a sidi. Ad triniɣ, triniɣ, a ccix lkarati keččini? Tusiḍ-d ad tezzenzeḍ lqecc. Ad k-d-awiɣ taberkant. Ih, awet. Lɛebd ssbezgen tiṭ-iw. Ha-tt-i tberkant. Ha? Ha-tt-i tberkant. Telha akka? Telha, telha. Akka ɛaz Rebbi, telha. Telha. Anida ara d-beddleɣ? Ɛeddi kan ar daxel-agi. Ar daxel-agi. Anida? Ah, irbeḥ, irbeḥ. Asla d Jet Li direct. Ma rnan fell-ak. D Jet Li neɣ d Jet Li mačči ccɣel-ik. Déjà tasaturt-agi mačči akka i tt-xeddmen dagi. Deg lḥayat-iw akked sport i d-nɣeḍ keččini. Mačči dagi i tt-xeddmen, dagi xeddmen-tt deg wammas. Dagi. Amek? Hati. Ad tsekmest akk d ayen zɛaf. Wellah armi tura ufiɣ akka iman-iw rtaḥeɣ, rtaḥeɣ ass n ufus. Awa, ɣay, terna fell-ak. Telha, ha? Mliḥ. Ad aggaden akk ṣḥab taddart? Ah, ur tt-tessengareḍ akk ya. Tixer-asen kan. Ǧeɛlen ammas mu sɛiɣ ara la tenue lkarati, ḥeqren-iyi. Ttaha, ttaha, ass-agi. Ad teddifundi fell-i. Ih, acu ay d-mleɣ? Ataya. Ma tigi s tmellalt-agi. Yelha. Yewna fell-ak, ha? Yelha, ha? Allah ibarek. 195000 kan a gma. Ah, mačči akka nemsefham. Teǧǧiḍ-iyi-tt-id 150000. 150000? Ah. D ayagi sɛiɣ, ur tugadeḍ ara Rebbi, twalaḍ amek i k-d-usiɣ yiwri, yerna attan tecbeḥ fell-i, qeṭṭuɣ ɣur-k daymen, ad k-d-rnuɣ les clients. Nekk d ccix lkarati ma ur teẓriḍ ara, les athlètes-iw akk ad k-ten-id-awiɣ ɣer da. Awa tbalaḍ. Sɛeddan-aɣ-kem. Awa tbalaḍ. Ad k-fkeɣ kan 150000 ihi. Atenti d 10000. 30000. 130000. 150000. Swaswa? Iwenna lḥal. Allah yerbeḥ. Imi d kečči kan, ha? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imi d kečči kan. Yelha fell-i. Imi i d-rnan akka takravat xeddmen-tt medden deg umger, ternam-iyi-tt deg uɛebbuḍ.